a w studiu jeju nasz gość. Naszym gościem jest Jan Derdowski z regionalnych przełezów. Witamy serdecznie. Dzień dobry. Dzisiaj rozmawiamy o właśnie zmianach, które przewoźnik dla nas przygotował, zmianach związanych właśnie z tymi ogólnymi zmianami w ruchu kolejowym, które jakby nastąpiły teraz w niedzielę. Zaczniemy od relacji Hel-Gdynia. Tutaj dosyć sporo zmian, jeżeli chodzi o godziny przyjazdów i odjazdów, prawda? Na tym odcinku, tak zresztą jak i na pozostałych, wsłuchiwaliśmy się w oczekiwania mieszkańców, oczekiwania podróżnych naszych. Oczywiście decydujące zdanie w tym zakresie miał też organizator, czyli Urząd Marszałkowski Województwa Pomorskiego. Bardzo liczne sygnały, bardzo liczne wnioski, postulaty podróżnych i samorządów też lokalnych polegały na tym, że nie było do tej pory dogodnego połączenia dowożącego chociażby studentów na godzinę 8 do Trójmiasta. Przymierzaliśmy się już od właściwie 2-3 lat do realizacji tego postulatu, przy czym czasy jazdy, które były na tym odcinku, nie pozwalały na realizację. Natomiast w tej chwili czas jazdy, który po zakończeniu modernizacji wynosi już około godziny 23 minut, pozwolił na... Czyli to jest około pół godziny różnicy w stosunku do tego, co było wcześniej, prawda? Tak, te czasy jazdy różnią się około pół godziny. Nie zawsze, czasem były to troszeczkę krótsze, ale ogólnie około pół godziny krótsze one są w tej chwili. I oczekiwania podróżnych były takie, żeby przyjazd tych pociągów był około 40-45 minut przed pełną godziną, czyli aby zabezpieczyć dojazd na godzinę 7, na godzinę 8 oraz na godzinę 9. I tak też mniej więcej staraliśmy ustalić się, zamówić rozkład jazdy u zarządcy i tak ustalić jego przyjazdy. I w tej chwili te pociągi przyjeżdżają właśnie 6:16, 7:18, 8:16. No, jakąś niedogodnością chyba wynikającą właśnie z tego układu, z tej realizacji tych postulatów jest to, że pierwszy pociąg jadący w kierunku Helu został przyspieszony, jego rozkład jazdy został przyspieszony, co już sygnalizują podróżni, że nie wszystkim odpowiada, ale no tutaj będziemy się bacznie przyglądać i będziemy się starali reagować na bieżące sygnały, na bieżące postulaty, na oczekiwania podróżnych, aby zbudować ten rozkład w kształcie maksymalnie optymalnym i dopasowanym do oczekiwań naszych podróżnych. Tutaj właśnie to wcześniejsze dojechanie do Helu wiąże się z tym, że po prostu pociąg musi być przygotowany na jazdę później w drugim kierunku, prawda? Tak, no potocznie mówiąc, ten skład, dokładnie ten, który 8:16 przyjeżdża do Gdyni, on musi się w jakiś sposób znaleźć na Helu i w tym celu musi jechać, aby o tej godzinie mógł odjechać, bo dwa składy w cudzysłowie nocują na Helu, a trzeci z rana obsługuje połączenie z Władysławowa do Gdyni i wraca na Hel i właśnie jako kolejny pociąg wraca później do Gdyni. Cały czas, no tutaj jeszcze może wspomnę o pewnych niedogodnościach, na które skarżyli się pasażerowie dojeżdżający z Żeliststrzewa, czyli że między właśnie tymi porannymi pociągami, a tymi powiedzmy przedpołudniowymi jest też duża luka. To chyba wynika właśnie z tego, że te pociągi właśnie muszą docierać do Gdyni wcześniej, prawda? Czy tutaj dałoby się jakoś pogodzić te różne właśnie preferencje pasażerów? Tutaj moglibyśmy reagować, ale musielibyśmy znać szczegóły dotyczące tego oczekiwania, bo nie bardzo wiem, o które godziny w tej chwili chodzi. Z Żeliststrzewa w tej chwili odjeżdżają pociągi o godzinie 4:31, 5:47, 6:49, 7:40. Później jest ta przerwa 10:32, więc mogę się domyślać, że właśnie o tą większą przerwę tutaj tak chodzi. Z badań frekwencji podróżnych i badań też oczekiwań, z ankiet, które już były wielokrotnie prowadzone na tym odcinku, wynikało, że największe oczekiwania właśnie dotyczą tego porannego szczytu przewozowego. Natomiast mamy do dyspozycji określoną przez organizatora ilość połączeń i my, pomimo tego, że w tym rozkładzie proponujemy o jedno połączenie więcej, czyli jest do 10 grudnia było ich 10, w tej chwili jest 11 par, plus jedna para do Władysławowa, to tutaj no, chcąc zagęścić
tych godzinach ilość połączeń, musielibyśmy zredukować ilość połączeń w innym czasie, w innym przedziale czasowym i niekoniecznie byłoby to też korzystne dla podróżnych. Czyli trzeba po prostu w ten sposób zorganizować to wszystko, żeby dopasować się do większości, natomiast preferencje większości tutaj, tak jak już pan powiedział, wskazują na to, że jednak na te godziny poranne pełne chce się docierać, więc tutaj zgodność. Natomiast jeszcze wiemy, że cały czas trwają prace modernizacyjne, jeżeli chodzi o tory. Na jakim etapie to jest i czy to będzie miało też wpływ na kursowanie pociągów? Prace modernizacyjne na sieci PKP cały czas są kontynuowane. Na obszarze województwa pomorskiego i tutaj na tej północnej jego części, na Kaszubach, one już najpoważniejszą fazę mają jakby za sobą. Natomiast sieć naszych pociągów jest jakby troszeczkę uzależniona od pociągów dalekobieżnych przyjeżdżających z głębi kraju, czy wyjeżdżających w rejonach południowych, zachodnich, wschodnich Polski i jeśli one przejeżdżają przez teren objęty taką modernizacją, ich rozkład się zmienia i my jakby wtórnie musimy dostosować kursowanie naszych pociągów do kursowania tych pociągów dalekobieżnych. Przy czym na naszym terenie będą to zmiany niewielkie, będą raczej to kosmetyczne, minutowe wręcz. Nie będzie miało to wielkiego wpływu na kształt naszego rozkładu. Jeszcze przypomnijmy, do kiedy ma trwać właśnie obecny rozkład, do kiedy jakby w tym porządku będziemy kursować? Ogólnie rozkład jazdy ustalany jest na okres 1 roku. On będzie trwał do 9 grudnia 2017 roku, przy czym właśnie zarządca, czyli Polskie Linie Kolejowe, podzieliły ten okres na 5 okresów obowiązywania tak zwanego tymczasowego rozkładu jazdy i ten pierwszy etap będzie obowiązywał do 11 marca 2017 roku. Jeszcze teraz spytam o troszeczkę inny kierunek jazdy, mianowicie Słupsk. Tutaj też przewozy regionalne mają swoje składy. Na jakich zasadach one kursują? Jakie tutaj zmiany, jakich zmian tutaj możemy się spodziewać? Tutaj od wczoraj już ma miejsce obowiązywanie umowy konsorcjum, czyli odcinek ten obsługuje para przewoźników, przewozy regionalne i szybka kolej miejska w Trójmieście. Część połączeń obsługiwana jest w dalszym ciągu przez składy szybkiej kolei miejskiej w Trójmieście, natomiast 14 pociągów, dokładnie 7 par, obsługiwanych jest taborem przewozów regionalnych, również przez nasze drużyny pociągowe. Przy czym, co istotne dla podróżnych, we wszystkich tych pociągach będzie stosowana taryfa, tak jak do tej pory, taryfa SKM, czyli tutaj się nic nie zmieni. Charakterystyczne może być to i może mieć to dla podróżnych znaczenie, że pociągi przewozów regionalnych, które są w rozkładzie jazdy oznaczone jako Sprinter, jadą po torach dalekobieżnych, czyli zarządzanych przez Polskie Linie Kolejowe i nie zatrzymują się na przystankach osobowych. To tyle, jeżeli chodzi o rozkład i to, co widzimy na co dzień właśnie podróżując. Natomiast wizualnie zmienia się też troszeczkę ta cała oprawa przewozów regionalnych, mianowicie zmiany wizerunkowe, takie jak nowe logo właśnie, co przedstawia znak, który pokazuje przewozy regionalne. Zmiany wizerunkowe, które w tej chwili rozpoczynają, to będzie proces dosyć długotrwały, być może sięgający nawet około 2 lat. Polegają oczywiście na zmianie loga, też to nowe logo i nazwa jakby marki handlowej będzie w tej chwili się zmieniała z przewozów regionalnych na Polregio. Ale główna, zasadnicza różnica ma polegać na tym, że będzie sukcesywnie, bo to nie będzie zmiana natychmiastowa, ale sukcesywnie odświeżana też oferta taborowa dla podróżnych. Docelowo cały tabor użytkowany przez podróżnych, czyli dostępny, proponowany naszym podróżnym, będzie bądź nowy, bądź zmodernizowany. Tutaj będą działania jakby dwukierunkowe, oczywiście ze strony naszej spółki przewozów regionalnych, jak i ze strony organizatora. Także w ciągu tych najbliższych miesięcy już powinna być wyraźnie odczuwalna poprawa jakości oferowanych usług. I to właśnie tematy, które mogliśmy zgłębić. Naszym gościem jest Jander Dowści z regionalnych przewozów. Dziękujemy bardzo. Dziękuję bardzo.